Kadikira kaya. Iwe koma ufunika ali upitise kwa sing'anga kapena kumapemphero. Kuti utheke. Zakhala bwanji tu. Mwamvapo nkhani zosiyanasiyana zokhuza ndi oyimba wathu wa ku Malawi dzina lake Gwaladi. Yes, komanso Gibo Pearson. Koma funso ndikumati kwenikweni chimene chachitika kuti nyamatayi atrendenso kachiwiri ndi chani? Bwanji musiku la lero ndikupaseni nkhani yonse yokhuza ndi Gwaladi komanso Gibo Pearson kuchokera siku limene anasanzika kwa Malawi kuti akupita ku South Africa kufikira mu nthawi imene kwatuluka video imene ikuonesa kuti Gibo Pearson ankayankhulana ndi Gwaladi. Funso limene likhale mmutu mwanu ndilakuti kodi Gwaladi ndi wamisala? Dzina langa ndine Sam Mavita and this is more than just entertainment. Tieni tiunikirenso mbali ina ya nkhani. Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Chonde chitani subscribe. Panali pa 5 August pamene Gibo Pearson anasanzika kwa Malawi kuti akupita ku South Africa kukayimba limodzi ndi Gwaladi. Anthuwa anabwera ku South Africa adachita perform mashow osiyanasiyana ndipo anajambula maklipi ambiri osangalatsa kuphatikizapo klipi imene mukiona pa screen imene Gwaladi anamuuza Gibo Pearson kuti asiye uhule. Usiye zolezera Gwaladi. Koma apekere pompo. Uyase chigololo. Akuti upekere pompo tate. Koma ase chigololo. Asiye chigololo. Okay, I'm sorry. Komano wait a minute. Inali trip yosangalatsa kwambiri ndipo amodzi mwa anthu amene amachita post nkhani zawo pa Facebook analemba appreciation post ndipo inali motere. Appreciation post: Gwaladi is loved by many. Trip ya Gwaladi yopita mziko la South Africa si unali ulendo oti amene amamuyita nawo akapangire ndalama mu dzina lake ayi, koma chinali chikondi cha mafanzi omwe ali ku South Africa ko amene ali Amalawi. Kutengera ma videos omwe takhala tikuwaona okhuza mashow amenewa, Gwaladi amayimba aliyense anali osangalala ndi Gwaladi akuti amamuonadi oyimbayi. Ena kunali kumpasa ndalama, ena zovala ndi zinthu zosiyanasiyana. Izi ndi zomwe zaonesa kuti oyimbayi amakondedwa koposa ndipo iyenso chinali chinthu chapatali kwa iye ndipo sichizayiwalika mmoyo wake wa Gwaladiyo. Sitingayamikire ma organizers kapena mafanzi okha ayi, komanso tiyamikire Gibo Pearson amene anaonesa chikondi chachikulu pa Gwaladi kufikira ulendo wawo wa ku South Africa. Gibo Pearson ndi artist mmodzi amene zikuoneka kuti amamufunira artist aliyense zabwino, kuphatikiza artist amene anayamba kalekale koma ankaponderezedwa. Komaliza, ngati dziko tiyeni tionese chikondi pa ma artistiwa powapasa sapoti yonse. Okay, bwanji ndikupaseni ma details monga ngati awa. Pamene Gibo Pearson zinali kuti show yake yatha, ma show amene anabwerera kunoko achita perform atha, zinali zoti azibwerera limodzi ndi Gwaladi. Koma chifukwa chokuti anthuwa ankakondedwabe kwambiri ku South Africa, panali pemphero lakuti anthuwa asalirebe azipanga ma show ena malo osiyanasiyana azisangalalo. Koma Gibo Pearson popeza kuti anali atadyaso kale ndalama ya organizers ena ku Malawi zimene zinali zokuti akapangire show, Gibo Pearson anakana mwachidule. Gwaladi yekha ndi amene anasalira. Koma zindikirani chinthu ichi, zinafika nthawi yokuti kwanu Gwaladi abwerere. Pamene panali zinthu zochuluka zosiyanasiyana, inafikabe nthawi yokuti Gwaladi abwerere kumodzi. Kwanu mtengo mnalaka njoka. Pa 22 August nthawi ya 23 minutes past 7 Gibo Pearson adalemba uthenga kuti good morning, tiyeni ku airport kochingamira ambuyano. Yes, king wa lokolo Gwaladi nthawi imeneyi ndikuti amabwera kuchokera ku South Africa kupita kubwerera kumodzi ku Malawi. Gwaladi adapanga mbiri yokhala oyimba okondedwa kwambiri ku South Africa poyerekeza ndi Amalawi amene takhala tawaona akubwera. Koma panali chinthu chimodzi chimene chinachitika.
Gwaladi atabwera ku Malawi. Yes, panatuluka video ina imene inkaoneka Gwaladi akuseweresa bere la msungwana ndi kumamfunsa mawu ena amene sitingawayankhule panopa. Koma kanema ameneyo atatuluka, Gibo Pearson adachita posti uthenga pamenepa pakhale pa 26 August nthawi ya exactly 3 minutes to 6 madzulo, ndipo uthengawu unali motere: moni nonse pamuzi pano, koyambirira ndikupempheni mumvere ka audio kali mmosika. Kachiwiri ndipepese pa zaka video ka Gwaladi komwe kakuzungulira pa social media. Imvani kupepesa ndithu, pepani musayang'anire pansi koma kumukhululukira ndi kumuikiza m'mapemphero. Inde ndizolakwika makamaka kwa artist wankulu ngati ameneyo kumayankhula komanso kugwira mabere amkazi pa gulu la anthu, koma pali chinthu chimodzi chokha chomwe anthu ena simuziwa chokhuza Gwaladi. Ndi munthu wabwino makamaka akakhala sanalezere, ndipo amadziwa kuti ndizolakwika izo ndizolondola. Akakhala sanalezere amakana ngakhale kujambulisa chiselfie chenicheni nkukuza kuti aise iwe wasamba ine sindinasambe, ukufuna tizijambulana sizitheka, aise malo awa si abwino sizitheka kujambulisa. Koma Gwaladi akangomwa mowa mopitirira mulingo wake, amabalalika mopitirira mulingo, ndipo zimakhala zovuta kuti mumvane. Ngakhale ine sizimatheka kuti andimvere, ngakhale mkazi wake olo makolo wake sangawamve chifukwa zimafika pa wamisala. Pa chifukwa ichi munthu amene samuziwa amapezerapo mwayi oyamba kujambula nkumapanga posti ngati munthuyo anali bwinobwino. Kwa anthu omwe tangona m'masocial media timayambanso kuyankhula mosakhala bwino, kuiwala kuti munthuyo sizinali zanomo. Mungathe kumva pa foni yathuyo zikumveka kuti sakuziwapo chilichonse, ndipo zomwe akukumbukira ndi zakuti ku South Africa anajambula piki ndi TKOs zija basi. Akukumbukira izi chifukwa izi ndi zomwe zinachitika ali nomo, ndipo pikiyo inalinso yabwinobwino. Zaka video kakuzungulira sakukaziwa sakuziwapo china chilichonse chifukwa zinachitika asali mwa umunthu. 1. Kumamupempherera kuti akhale ndi moyo wautali. Number 2. Anthu ausinkhu oposa ine kuti amuyankhule mogonja monga mmene ndimachitira ine osati kumulalatira. Number 3. Azipembedzo kuti amuziwise mawu a Mulungu ndi kumuyambisa moyo wasopano. Ine ndikamuyankhula amandimvera, ndipo nthawi yomwe tili limodzi samapanga zoposa. Vuto ndiloti aliyense ali ndizosowekera pamoyo, ndiye timayenera kuthamangathamanga zomwe timatha kuti tipeze chakudya pa mapeto ake. Wina amapezeka kwina ndipo winanso amapezeka ali kwina. Zosatira zimakhala Gwaladi ichi, Gwaladi izi, Gwaladi izo. Mukhale ndi siku lopambana pa nthawi yomwe mukumuikiza Gwaladi m'mapemphero. Yes, itatuluka statement iyi kuchokera kwa Gibo Pearson, komanso katatuluka ka audio kamene kakuzungulira pa screen pa, anthu osiyanasiyana akhala akuchita comment pa video imene yachitidwa posti yokhuza ndi Gibo Pearson akuyankhula ndi Gwaladi, ndipo anthu ambiri akhala akuyankhula, ena akhala kuchita comment. Koma chofunikira kwambiri chimene tachiona ndichokuti anthu chofunikira kwambiri ndichokuti ampempherere Gwaladi. Komanso bwanji anthu atasiya kumujambula Gwaladi adaledzera. Inde ndi zinthu zolakwika pochita forward zimakilipi zimene Gwaladi amayankhula adaledzera kuti akazi ku Malawi sangapose akazi aku South Africa. Zinkhoza kuoneka zachipongwe kwambiri and ndi zinthu zachipongwe kwambiri, koma sitingaziyikire ku mtima chifukwa Gwaladi anayankhula izi adaledzera mwa icho. Gwaladi si wa misala, koma I know akungofunikira kumuikiza m'mapemphero. Bwanji mutachita subscribe kuti muzikwanisa kulandira nkhani zambiri zochitika kuzera pa YouTube channel ichi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Kumbukirani kupanga subscribe. Oneraninso ma video ena awa.
Bye. Aiwe ndine sitisiyana ndikupitize ku Malawi tikasiyana sigwira tikasiyana sigwira tikangosiyana simaka tikeuziwe kangosiyana simaka